Isor logote prarthana kuri kena ama khan logot Isor kotha ekta ani bole mon thaka kotha tu giving of wisdom. Ama khan dia di Isor laga gyan thakibo karne. Kile etu dorkar ase koile, ama khan dia di conscious hua enika bi nohoi. Hoile bi napucha karne kuntu jaga te ki hobo lage, etu bhal para napucha karne ama khan Isor laga icha te ama khan kuribo napara ase. Dunia te alag alag dhurum bishi ase. Aro dhurum alag alag thakile bi sob manu dibole tu hoile jani kena ase. Isor ke dia tu church te jai time te dibo, manu ke modot kuribo, etu khan bhal kam tu jani kena ase. Hoile bi ama khan Christian manu khan karne ekta special ekta ase. Kile mane ama khan logot tu Isor laga gyan ekta thake, wisdom. Etu pura manu pura alag morom thake. Manu pura alag gyan thake. Etu pura dunia te thaka manu khan logote cholai kena thaka pura dusra pura ama khan alag hoi jai. Alag asis thake. Alag khushi thake. Matthew chapter 11, verse 19. The Son of Man came eating and drinking, and they say, "Look, a glutton and a wine bibber, a friend of tax collectors and sinners." But wisdom is justified by her children. Etu kotha kuni kon ke koa ase? Etu kotha toh Pharisees khan, Isor ke sabole mon nathaka khan, hodai din Isor laga biya biya bisara khan Jisur logot koi dia ase. Etu manu toh hoile Isor laga bacha toh khabo lage, phendibo lage, hoile bi etu manu toh hoile Satan kam kore, biya kam kore. Tar toh tax collectors khan, pap kura manu khan, etu khan logote mili thake, etu khan logote bhal kam kore, kotha pati koi kena koa kotha ekta ase. Hoile bi yate last te, hoile bi kon logote Isor laga gyan thakibo, wisdom thakibo, etu porai tar bhal kam kura, biya kam kura bi jani lobo. Etu time te, etu Pharisees khan toh, tai khan toh sapa nai. Isor icha te toh nathaki. Hoile bi tai khan nijor pura, nijor toh bhal, nijor toh sapa bhabna kura khan. Manu laga galti, manu laga galti bisara khan thakishe. Etu karne tai khan kobole mon thaka toh, etu tu tar toh hoile Isor jana manu ase, Christian ase, tar toh Christian manu ke kotha kuribo lage, bhal manu ke kotha kuribo lage, bhal manu ke dibo lage, Biya manu ke tu nadibo lage, nimilibo lage, kobole mon thaka thaka. Hoile bi amar jinda Jisur kon aha moina December moina te etu dhunia aha ama khan rukhi ase. Etu tar aha tu hoile etu khan harai kena thaka pap manu khan, church te ahibo nwara khan, pap pura purta kuri kena ghor pura bi ulabo napara khan, Isor ke najana khan, etu khan bachabo karne aha ase. Etu karne tar Jisur tu hoile pap manu ke para tak tar kotha kuribo chesta kore. Takhan ke modot kuribole chesta kore. Tar ki ase tu tar dibole chesta kore. Hoile bi etu dhunia te thaka khan, Isor najana manu khan, etu khan bhal kam te bi ghin lagi kena takhan usa ase de, enika kam kora tu bhai kokai sati bhai khan enika hobo lage de, koi kena kobole patli kinika koi kena etu pap manu ke kotha kore, koi kena against kora khan, Isor laga gyan nathaka koi etu ke, wisdom nathaka khan koi. Etu pap te thaka khan kun pura bachabo? Takhan ke kun pura Isor kotha kobo? Etu khan ke Isor kotha kobole nathaka karne, manu khan nathaka karne, Jisur toh tar nijor etu dhunia te aha, etu shikabo karne, etu pap manu khan ke Isor kotha toh apuni khan kobi de, enika kobi de koi kena practical para tar nijor kori kena dikha laga ase. Isor laga manu khan bhitor te toh etu bhal manu, etu biya manu, tar toh dhon manu, tar dukhiya manu nai. Isor toh sob manu karne aha. Manu pura sabole mon nathaka manu ke bi apuni toh sabole mon jabo lage. Manu khan kotha nokora manu kunuba thakile bi apuni toh jai kena kotha kuribi. Isor laga morom kobi. Etu karne etu Jisur dhunia te ahise de koi kena khobor toh ekta ase. Matthew chapter 5, verse 46 te. For if you love those who love you, what reward have you? Do not even the tax collectors do the same? Ekjon manu pura apuni ke kiba khabo dise. Etu karne tar ke wapas apuni bi kiba dise. Etu tu hoile pap manu khan, tax collectors khan bi kori do. Non-Christian khan bi etu tu kori do. Apuni kiba dile tar bi kiba wapas dibo. Gift exchange ase etu na. Manu laga niyom. Isor najana khan bi etu tu kore koi. Aro kun ki morom ase, tar ki di. Aro morom nakora ki tu nadi. Hoile bi, ama khan as a Christian, Isor laga bacha ekta tu kinika thakibo le? Manu khan morom nokorile bi apuni morom kuribi. Manu nadile bi apuni tu dibi. Kobole mon thaka ase. Tai wapas dile apuni dibo. Tu nathaka manu tu kot para dibo? Tar dibole mon thakile bi tar logot hat te eku nai to. Kot para olai kena dibo? Hoile bi apuni tu thaki ase to. Apuni tu para ase to. Para tak apuni tu sob ki morom kuribo chesta kuribi. Nathaka manu para tu wapas nadibo to. Apuni iman morom kuri thaki koile bi, takhan wapas dibole eku nai to. Etu karne apuni tu eku nadi. Etu karne tu Jisu tu etu dunia te aha nai. Jisu etu dunia te aha tu hoile, morom nokura khan ke morom kuri dibo karne. Eku upai nathaka khan, manu khan hisab nai. Moi khan nishina dukhia manu, kun pura morom kuribo na kurina thaka khan. Etu khan logote morom shikabo karne dunia te Isor aha. Ketia apuni etu kam tu shuru kuribo? Apuni laga khushi tu kothi bi naphilabo. Kono thia nathia khushi, ketia bi napa laga khushi apuni laga jiban te pai jabo. Chutu dangor sob pra apuni bi namasti kuribo. Apuni thaka karne nohoi, hoile bi apuni logote Isor laga yen, Isor laga morom toh thaka karne. Moi khan bi ekta dukhia family para dangor hoi ase. Moi baba pastor kuri thakishe. Tolop chutu ase. Etu karne manu nishina kapra bi bishi tu thaka nai. Long pant duita, shirt duita thakishe. Ama toh moi laga chutu baba ghor te aise. Tar toh etia mori jaise, ama bi morise. Etu chutu baba ke ama toh kiba dibole mon. Aro moi ke hudise, "Pendang, apuni shirt nohoile long pant extra thakibo na nai?" koise. Moi bi extra nai. Moi ekta dile moi bi ekta hoi jabo. Kali long pant duita, shirt duita ase. Ma, nai toh. Aji tak moi chutu time te tu ama para utha tu na. Aji tak regret kore. Dibole mon thakise toh. Hat te nai. Aji tu hoile ama tu chinta thakile moi laga store te second hand kapra hoile bi gudam nishina rakhi kena ase toh. Thuk manu khan ke dibo karne. Ekbar hoile bi ama uthibi. Etia toh apuni kon ki dibole mon ase dibi koi kena khobor di mon jai. Moi kintu Isor para iman morom kurise. Manu ke dibo karne bi Isor para dise. Hoile bi ama toh dibole mon thaki kena, suku pani ulai kena, hat te nai. Aji tak mon bikha. Etu kotha utai moi laga mon te ahe. Dibo mon thaki kena bi nathaka. Aji kiman jon para etu kotha huni ase? Apuni toh pindibole ase, khabole ase toh. Isor para iman dangor asis di kena apuni iman kanjus. Isor laga icha, Isor laga kam olop bi kuribole mon nai. Isor para ketia bi etu laga asis apuni jiban te, family te nadibo. Ama khan logote Isor para alag gyan dia toh, wisdom dia toh etu ase. Bishi manu manga time te gussa lage toh. Street te bhikari bishi log pai. Apuni kiba dibole laga badle ulta tar kiba galti hua nishina kotha koi de, gali de. Apuni nadile eku nadibi, eku nohoi. Gali tu nadibi. Kile mane takhan bi khabo nai, mangi ase. Eku nathakile prarthana kuri dibi. Taki bi khabole dibi de koi kena. Apuni laga ghor osor te, apuni laga sathi bhai khan, apuni nishina nathakibo pare. Dukh hua sathi khan, sathini khan bishi thakibo pare. Etu khan ke morom kuribi. Isor pura ama khan etu morom shika ase. Etu karne Jisu laga bacha koi na, etu ke koi. Isor laga bacha khan ke morom kura toh etu laga morom pura ase. Apuni laga identity, moi bi Christian ase de koa laga meaning toh etu purai dikhai. Apuni ja pasot te bi etu kon ase koi kena manu uthibo. Etu Christian ase. Isor jana manu ase. Apuni laga, apuni ja pasot te bi apuni laga naam koi thakibo. Apuni karne prarthana kuri thakibo. Nathaka time te hole second hand kapra ekta pa bi bishi khushi pai na pindi toh. Etu karne second hand hole bi nabati kena apuni dibi toh. Khushi pura pindi toh. Apuni ki ase, etu pura Isor laga kam kuribole chesta kuribi, kobole mon ase. Thia te Isor logote yen mangibi. Takat mangi kena thakishe koile, apuni khan laga jiban, apuni family karne hobo. Etu karne apuni sati bhai utai morom kura thakai, bhai kokai khandan karne morom kuri thakishe koile, etu tu niyom ase toh. Dunia laga niyom ase. Etu karne toh alag inam nai. Etu karne aji pura toh apuni toh apuni logote morom nokura. Nohole apuni najana manu hobo pare, jana manu bi hobo pare. Kon toh dukh kosto te thake. Etu khan dikhi kena, jani kena, olop manu hoile bi apuni ki pare, tate morom kurishe koile, tate Isor apuni laga jiban te, apuni laga family te ahi jabo. Apuni ekta party mati ase koile, apuni ghor osor te thakai khandan ne dhon manu he invite nokoribi. Apuni ekta party dibo koile, dukhia manu, suku anda manu, lengra manu khan, eko anibole napara khan mati kena khilabi. Tetya Isor pra apuni logote apuni nadikha laga, najana laga ashirwad dangor ani dibo. Ama khan Christian laga jiban toh hoile, aji apuni dishe, tar kali wapas dia di nohoi. Apuni aji dia toh, apuni mura pasot te bi wapas ashish pabole laga. Nathaka manu apuni ke wapas eko nadibo pare. Hoile bi Isor pra, jinda Isor pra, apuni laga jiban te, family te, etia bi apuni mura pasot te bi etu laga ashish apuni logote dibo ase. Matlab, Isor pra ji hoile bi apuni logote etu wapas pabo koi kena. Moi modot korile tai modot koribo laga mon te nohoi kena, Isor laga morom te, Isor laga yen logai kena, ketia ama khan manu ke modot koribo, church ke modot koribo, Isor laga kam ase, Isor ke di ase koi kena dibo. Apuni ji hoile bi jinda Isor pra apuni ke ashish dibo. Church laga kam bi hoile bi jiban bhal thaka time te Isor pra apuni logote hat thik di kena jiban bhal rakhi dise. Etu time te khuribole ase toh. Kon kon manu thik thaka time te Isor laga ichha te thaki jai. Takhan ketia bi regret nokore. Khushi te thake. Isor laga kam toh Isor laga kam nishina. Manu ke bi Isor morom nishina morom kuribo. Church ke bi Isor morom nishina kuribo. Etu Zion Mission Church moi khulile bi moi laga church nohoi. Moi bi Isor laga kancha ekta. Tar naam te khara kuri kena Isor laga kotha ekta koi ase. Church tu hoile Isor laga ghor. Etu te apuni modot kurise, Isor para apuni ke modot kuribo. Etu karne aji para Isor laga bacha ekta nishina, Isor logote gyan mangi kena, wisdom mangi kena, ama khan etu dunia te thaki kena jabole chesta kurise koile, apuni laga khushi toh alag ani nadibo. Apuni kinika thaki ase, etu hisab parai apuni laga khushi ahibo. Apuni kiman jon logot morom kure, iman jon para apuni ke praise kuribo. Iman jon para apuni ke prarthana kuri dibo. Etia khabole nai, pindibole nathaka ekta te apuni chutu mutu ekta 10 taka hoile bi thik na, tar kiba khai ase koile, tar namura tak apuni ke napahoribo. Tar prarthana kura time te apuni ke utai ya thakibo. Pindibole nathaka ekta logot apuni pindibole dise koile, etu laga asis toh apuni khai khotom nahobo. Etu ke Isor laga ashirwad koi. Isor laga ashirwad toh lobole mon thakile, Isor laga morom lobole chesta kuribi. Sob manu etu Isor kotha para asis kuribi.